إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаз ибн Джабале, АллахӀ реза хуьлийла цунна: أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ Хьуна хаьий АллахӀан хьакъ шен лайшна тӀехь а, лайшна хьакъ АллахӀана тӀехь а? АллахӀ Дала иштта хӀоттийна ду иза. АллахӀ Дала шен хьакъ ду тӀедиллина нахана, юха нехан хьакъ ду аьлла шена тӀе а лаьцна Дала. Иза АллахӀ Дала Ша вай Дела вуй хоуьйтуш вайна, вай шен лайш дуй хоуьйтуш, иза вайна чӀогӀа лакхара сийлахь хӀума ду, дина хӀума ду иза. Иштта АллахӀ Дала вай сий деш, вайна хилийтина хьакъ шена тӀехь. Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, ورسوله алале хьалха даиман عبده олу. عبده ورسوله. Цуьнан лай, юха цуьнан пайхамар. И лай алара Ӏеламчу наха боху, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин сий деш олуш ду иза. ХӀунда аьлча вуьззина муьтӀахь волуш АллахӀан лай хилалла а, цулла а чӀогӀа сийлахь хӀума доцун дела. МуӀаза шега аьлча, الله ورسوله أعلم аьлла. АллахӀна а, юха цуьнан пайхамарна а хаьа дика аьлла. Иза цо гӀиллакх лаьцна цигахь а, шена хаахь а, жоп ца луш а, хӀунда аьлча делла долу хаттаран жоп далара Ӏилмах лаьцна хуучуьнгахь дитина цо, аьлча Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: АллахӀан хьакъ ду лайшна тӀехь, цу лайшна Ӏибадат дар, АллахӀан дан ма-дезара. ТӀаккха АллахӀ Дала шена тӀе лоцу, шеца накъост ца веш шена Ӏибадат динарг варий, ألا يعذبه, цунна Ӏазаб ца дала. Цу кепара хьакъ шина декъе декъалуш хуьлу. Ша долу хӀума кху дуьнен чохь долу, и хӀунда догӀу аьлча, нахана ца довзар бахьана долуш, АллахӀан хьакъ, шайна юкъахь долу хьакъ. Хьакъ шина декъе декъалуш ду, АллахӀан хьакъ ду, нехан хьакъ ду. АллахӀан хьакъ иза шеца накъост ца лацар ду. И АллахӀан хьакъ ду, довза ма-дезара девзаш дархьара, нахегара довлуш долу гӀалаташ девр дацара. АллахӀан хьакъ ду, и ша воцчуьнга цхьаьллиг цхьаьнга ца кхайкхар. Иза цуьнан хьакъ ду. И бохург хӀун ду, нагахь санна ахь и хьакъ кхечунна дӀалахь, ахь нагахь санна и хьакъ кхечунна дӀалахь, хӀун хир ду? Ахьа даиманна жоьжахате Ӏовшур ю. ЦӀа а дӀаер йоцуш. ЦӀа а дӀаер йоцуш, даиман жоьжахате Ӏовшур ю. ХӀунда? Дала боху: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Баккъалла а ша, боху Дала, вайна хоуьйтуш, ша гечдеш дац шеца накъост вар. ЦӀа а, цӀаьллиг цӀа, абаде-абадалла, цӀаьллиг цӀа ша гечдийр долуш дац хьуна, нагахь санна ахьа шеца накъост лацахь. Ткъа хӀун ду АллахӀца накъост лацар? ولا تدع مع الله أحدا, боху Дала. Ша воцчуьнга цхьаьллиг цхьаьнга ма кхайкха. Чохь са долу а, доцу а. Хуьлийла иза пайхамар, хуьлийла иза малик, хуьлийла иза авлия, хуьлийла иза устаз, ахь цуьнга ма кхойкхийла. Ахь цуьнга кхайкхахь, иза ширк ду. Аьлчи АллахӀца ахь накъост лоцуш ву. Аьлчи Дала хьуна цӀа а гечдийр долуш дац, гӀо муххале хир дацара хьуна. Ткъа хӀумма, амма хӀетте а и хӀума, и къа лелош нах бу, бӀеннашкахь, эзаршкахь. Ва пайхамар олу, ва авлия олу, ва устаз олу, ва хьажи олу, ва Ӏовда олу. Ткъа и хӀун ду? Иза ширк ду, АллахӀца накъост лацар ду, Дала цӀа а гечдийр а доцуш. ЦӀа а. Иза даккхийчу къинойх къа ду. Амма и ца дуьйцу царна цундела, цундела дийнахь, буса лалеш, ширкан тӀехьа жоьжахати чу оьхуш нах бу вайна. Даиман хин йолу. Эцу кепара керста нахана гӀо дар, керста нахана балха вахар, и хӀун ду? Иза АллахӀца керстанал дар ду, дин чуьра ара волуш долу. Дала муха боху: «بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما، الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Кхаъ баккха ахь мунафикъ нахана шаьш лоьцуш болу гергара керста нах. ХӀун аьлла кхаъ боккхуш бу? «بأن لهم عذابا أليما», царна лазош гуттаренна даиман жоьжахатин Ӏазаб хир ду аьлла. ХӀунда? «الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». ХӀунда аьлча цара гергарло лело дера керстачу нахаца бусалба нахана дуьхьал, бусалба дин дуьхьал гергарло леладо дера. Ткъа царна болх бар иза кхин ирча ду. Аьлча бӀаьннашкахь, эзарнашкахь нах бу и къа латош. И бахьана долуша Дала шайн цхьаллиг цхьа Ӏамал къобал йийр йоцуш, нагахь санна цара тоба ца дахь. Цара тоба ца дахь. ХӀунда? АллахӀан хьакъ дӀалуш бац уьш. АллахӀан хьакъ и хӀун ду? Шена тӀе товжар, Шега дехар, Шеца дуй баар, Шен шарӀ дӀахӀоттадар. Вай муха олу элчанах лаьцна, Ӏалайхиссалату вассалам: «وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا». Цо къахьийгира АллахӀан некъахь хӀунда? ХӀунда къахьийгира цо? «لتكون كلمة الله هي العليا». АллахӀан дош лакхара хилийтархьама. Къуръан, суннат, аьлча шариӀат. ШариӀат дӀахӀоттадархьама, шариӀат дӀахӀоттадархьама хьийгира цо къа. Кхин цхьаллиг цхьана хӀуманна дацара иза. Амма ахь кхечу кепара къа хьоьгуш далахь, ахь АллахӀан хьакъ дӀалуш дац. Цундела и стаг дин чуьра ара волуш къа деш ву. Аьлчи, кхайкхар, дехар, тӀетовжар, АллахӀ Дела воцчун кхечуьнга дехар хӀун ду? Дин чуьра ара волуш къа ду. АллахӀ Дела воцчун кхечунна тӀетовжар хӀун ду? Дин чуьра ара волуш къа ду. Керста нахана балха вахар хӀун ду? Дин чуьра ара волуш къа ду. АллахӀ Дела воцчун кхечуьнга сатийсар хӀун ду? Дин чуьра ара волуш къа ду. Иза дин чуьра ара волуш къинош ду уьш. Аьлчи и хӀун ду? Бусалба воцуш лийр ву и стаг. Аьлчи даиман гуттаренна жоьжахати чу гӀур ву иза. Цундела Дала боху: «لا تدع مع الله أحدا». Шеца цхьаллиг цхьаьнга ма кхойкхийла. Шеца цхьаллиг цхьаьнга ма кхойкхийла. БӀаьннашкахь, эзарнашкахь бу и деш. Дин чуьра ара волуш къинойх къа ду керста нахана балха вахар. БӀаьннашкахь, эзарнашкахь бу и деш. Аьлчи гуттаренна даиман шайн жоьжахати лоцу цара. Цундела АллахӀан хьакъ дӀалуш дац цара, Далла ма-деззара. АллахӀан хьакъ хӀун ду? Иза ламаз ду иштта, марха ду, закат ду, хьаьжцӀа вахар ду. Уьш АллахӀан хьакъ ду, и дӀалуш верг декъала хуьлуш, и дӀа ца луш верг дакъаза волуш. Иза даккхийчу хӀуманах хӀума ду. Цундела боху: «ألا تشرك بالله شيئا», элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀан хьакъ ду хьуна, ахьа цуьнца цхьаллиг цхьана агӀор, кепара накъост ца лацар. Ширк ца дар. АллахӀан хьакъ ду иштта шафаӀат. АллахӀан хьакъ ду иштта кхел. «إن الحكم إلا لله», аьлла, кхо аят ду Къуръан чохь деана. Ша долу хьукам шен ду, шен бен да дац аьлла. Цо хӀун гойту? Шен бен кхин кхел яц. Кхечу кхеле хьо ваха я харжа мегаш дац хьуна. Кхин аяташ ду цигахь даьхкина. «ويريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به», аьлла. Кхин аяташ ду цигахь: «أولئك هم الكافرون الظالمون الفاسقون», аьлла, кхоъ деана. Аьлча шен йоцуш кхечу кхелица хьукум дар, иза зуламхо ву, иза керста ву, иза фасикъ ву аьлла. Аьлча иза АллахӀан хьакъ ду, и дӀадала йиш йолуш дац ахь кхечунна, эцунна, доцучунна, вукхунна. Харжам иза АллахӀан хьакъ ду. Цундела боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазе, радияллаху Ӏанху: «Хьуна хаьий, АллахӀан хьакъ хӀун ду лайшна тӀехь, лайшна хьакъ хӀун ду АллахӀан тӀехь?» АллахӀан хьакъ ду лайшна тӀехь: «ألا يشركوا به شيئا», цхьаьллиг цхьана хӀуманца цхьаллиг цхьана хӀуманца накъост ца лацар АллахӀца. Ткъа АллахӀца накъост лацар хӀун ду? АллахӀца накъост лацар ду и воцчуьнга кхечуьнга дехар, и воцчуьнга кхечуьнга кхайкхар, и воцчунна кхечунна тӀетовжар, и воцчунна кхечуьнца дуй баар, и воцчунна кхечунна кхеле вахар, и воцчунна кхечуьнга шафаӀат дехар, и воцчунна кхечунна харжамаш бар, цуьнан хьукум доцуш кхечунна хьукум лардан вахар. Иштта АллахӀан дин чуьра араволуш долу къинойх хӀун ду? Керстанахана гӀо дар, бусалбачу нахана дуьхьал. АллахӀан хьакъ дӀалуш вац и хӀумаш деш волу стаг. Ткъа АллахӀан хьакъ дӀалуш воцург, иза гуттаренна даиман жоьжахати чохь ву. Къуръан дуьзина ду эцу хӀуманна баххашах. Къуръан дуьзина ду эцу хӀуманна баххашах. Суннат дуьзина ду эцу хӀуманна баххашах. И мегаш ца хилар. И ширк хилар, мегаш ца хилар совнах, и ширк хилар. Амма, ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Накъост воцуш кхидолу къа шена луъучунна гечдо боху ша. Масала, зина, масала, къаьркъа малар. Иштта кхидӀа а. Шена луъучунна ша и гечдийр ду. Шена лаахь зина дарна ша Ӏазаб лур ду, ца лаахь лур дац. Шена лаахь ша къаьркъа маларна Ӏазаб лур ду, ца лаахь лур дац. Амма дуьнен чохь шен цо таӀзар схьаэцнехь тӀаккха-м Дала цунна гечдина ду, барт а хоттур бац. Масала, цо зина дина, амма цунна тӀулгаш тоьхна зуда ялийна хиллехь, я гӀаж тоьхна ца хиллехь. ТӀаккха Дала цуьнга барт а хоттур бац. Я къаьркъа мелла цо, гӀаж тоьхна цунна. ТӀаккха Дала цуьнга барт хоттур бац. ХӀунда дуьнен чохь шен таӀзар хьаийци цо. Иза АллахӀан хьакъ ду, амма Дала шен хьакъ шина декъе деккъа. Цкъа а ша гечдийр доцург, шена лаахь гечдийр дерг аьлла. АллахӀ Дала цкъа а гечдийр доцург ду шеца накъост лацар. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Баккъалла а ша гечдийр дац боху Дала шеца накъост лацар. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. И доцург кхидерг а шена луъучунна гечдийр ду ша. Цундела Дала Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, муха боху: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Хьоьга а доссийна хьуна ша, боху Дала. Хьол хьалха дӀабахана болчаьрга хӀора пайхамаре аьлла хьуна ша. ХӀорачу пайхамаре аьлла ду хьуна ша, боху Дала. لئن أشركت, хӀай Адам, хӀай Нухь, хӀай ХӀуд, хӀай Салихь, хӀай ШуӀайб, хӀай Лут, хӀай ИбрахӀим, хӀай Ӏийса, хӀай Дауд, хӀай Сулайман, хӀай Яхья, хӀай Закария. Нагахь санна ахь шеца накъост лоций, ша цкъа а гечдийр дац хьуна. Ша цкъа а гечдийр дац хьуна, хьо шен пайхамар валахь. ولتكونن من الخاسرين, цул совнах эхарт дийнахь хьайн цхьаллиг цхьа Ӏамал къобал йоцуш, эшам хиллачарах хир ву хьуна хьо. Ша и къамел дина боху Дала эццахь хӀора пайхамаре. И бохург хӀун ду? Царна а Дала ша гечдийр ца хилча, шеца накъост лацар, вай цигахь даха дог данненна а ца хилар. Ткъа АллахӀца накъост лацар хӀун ду? И воцчунна кхечуьнга дехар, и воцчунна кхечунна тӀетовжар, и воцчунна кхечуьнца дуй баар, и воцчунна кхечунна сатийсар, керстанахана балха вахар, АллахӀ Дела воцчунна кхечунна шафаӀат дехар. Иза шадерриге АллахӀ Делаца накъост вар ду. Ша и цкъа а гечдийр дац аьлла боху АллахӀ Дала. Кхеле вахар. Ша воцчунна кхечунна. Ша и цкъа а гечдийр дац боху АллахӀ Дала. ХӀунда и шен хьакъ ду, шен хьакъ хьо кхечунна дӀалуш ву. Цундела ахь кхойкхуш верг мила валахь башхо яц. Хьаже кхойкхуш хьо хуьлийла, Ӏовде кхойкхуш хьо хуьлийла. И даккхийчу хӀуманах хӀума хӀунда ду хьуна аьлча, вай юха-юха хӀунда дуьйцу? Эзаршкахь болун дела и къа деш. Эзаршкахь леш бу уьш хӀора дийнахь, хӀора баттахь, хӀора шарахь. Эцу къах тоба а ца деш, иза эршо ю. БӀеннашкахь, эзаршкахь бу керстанахана балхахь вай нах. Товш болуш, куьцехь болуш, кепехь болуш. Вай санна цӀераш йолуш, вай санна мотт буьйцуш, вайна бевзаш болуш, вай лулар болуш, чура болуш. Хьан вайца хьалакхиъна а болуш, дешна а болуш, амма керстанахана балхахь а болуш. Керстанахана балхахь а болуш, церан тӀагӀут лардеш а болуш. ХӀун ду цара дийриг? Дин чуьра араболуш къа ду. И бохург хӀун ду? Уьш эцунна тӀехь лахь, цкъа а тоба а ца деш, кхин шаьш баллалц, гуттаренна даиман хин йолу жоьжахати хир ю бохург ду-кх. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала ма-аллара вай хӀинца деш долу аятан чохь: «بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Кхаъ баккха ахь царна, боху Дала. Царна лазош Ӏазаб хилар. Цу керстанахана балхахь болчу нахана лазош Ӏазаб лур ду аьлла ша эхарт дийнахь, и кхаъ дӀабаккха ахь царна. ХӀунда керстанахца цара гергарло леладер дера. Гергарло, болх бар дуьйцуш дац цунна. Болх бар кхин ирча ду. ТӀагӀут лардар дуьйцуш дац цунна, и лардар кхин ирча ду. Цундела муьлхха дакъа лоцуш валахь и стаг, и хуьлийла воккха хьаькам, и хуьлийла я уггар лахарчу даржехь, АллахӀан гергахь и шиъ цхьатерра дин чуьра араваьлла ву. АллахӀан гергахь и шиъ цхьатерра дин чуьра араваьлла ву. Цаьршинна юкъахь башхо жоьжахатан чохь хир ю. Аьлчи, хӀокхунна Ӏазаб доккха хир ду, вукхунна цунчул а кӀезиг хир ду. Амма и шиъ а гуттаренна йолу жоьжахати чохь хир ву. ХӀунда? Дин чуьра араволуш долу хӀума дина дера цаьршимма. ХӀун дара иза? Керстанахана гӀо дира цаьршимма. Цундела и АллахӀан хьакъ дӀа ца делира цо. АллахӀан хьакъ ду иза. Цундела элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай МуӀаз, хьуна хаьий АллахӀан хьакъ лайшна тӀехь долу?» ХӀун ду иза? Накъост ца лацар цуьнца, керстаналла ца дар цуьнца. Ткъа и ахь дахь хӀун хуьлу? Дала шена тӀелаьцна хьуна чӀагӀо йина: «ألا يعذبه بالنار». Жоьжахати чохь хьуна Ӏазаб ца дала. Аьлчи, хьо нагахь санна эс тӀехь чекхволий, ахь шега доьхий, ахь шега кхойкхий, хьо шена тӀе товжий, ахь шега сатуьйсий, ахь шега шафаӀат доьхий, ахь шеца чӀагӀо йой, ахь шен шариӀат дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгий, керстанахца хьо шога хуьлий, бусалба нахаца хьо кӀеда хуьлий, Дала шена тӀелоцуш ду хьуна гечдан, хьуна Ӏазаб ца дала, хьо эхарт дийнахь кӀелхьарваккха. Амма ахь АллахӀан хьакъ дӀа ца лой, тӀаккха Дала юха а шена тӀелоцуш ду хьуна геч ца дан. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала доссийна къа ду кху дуьнен тӀехь. Иза ду шеца накъост лацар. Аьлчи шеца накъост лацар ша цкъа а гечдийр дац аьлла. Иза инзаре хӀума ду иза. И ма леладе аьлла веана ву хӀора пайхамар, Ӏалайхимуссалату вассалам. ХӀора пайхамар и ма леладе аьлла веана ву. ДӀало АллахӀан хьакъ, ма къийла иза, ма хедаде иза, ма эшаде иза аьлла. Ма къийла иза, ма эшаде аьлла. ШолгӀа хьакъ иза нехан ду. ШолгӀа хьакъ иза нехан ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «حق المسلم على المسلم». Бусалба стеган хьакъ хӀун ду бусалба стагана тӀехь? Цо салам делча, цуьнга салам хьаэцар. И цомгуш хилча, цуьнга хьажа хӀотта вахар. И вон хӀума деш валахь, и сацавар, я хьехарца, я вуьшта ницкъаца. Хьаьжжина цо деш дерг хӀун ду, хьаьжжина хьайга и муха сацало. Цунна цхьа хӀума эшахь, цунна гӀо дар, доцца аьлча, вовше гӀо дар. Иза бусалбане вовше хьакъ ду. Масала, стаго къа дина, дин чуьра ара волуш долу. Хьалоцура, масала, муртадалла. Керстанахана балха вахана иза. Цо уггар хьалха АллахӀан хьакъ дохийна цо. ХӀунда цо хьега дезаш долу къа АллахӀан дош дӀахӀотто гӀерташ дара, ткъа цо динарг хӀун ду? ТӀагӀут дӀахӀоттош ду. Амма и деш, и лелош цо бусалба нахана зе дина, тоьхна, Ӏоьттина, йитина, чу иккхина, дӀатакхийна, чу воьллина, иштта кхидӀа. Цо нагахь санна тоба дахь, АллахӀан хьакъ цо дӀаделла, амма нехан хьакъ цунна тӀехь дисна. Наха шен хьакъ шена а схьаоьцур ду, я шайна а геч а дийр ду. Амма цхьадолу къинош ду, нехан хьакъ далахь, къедо шена ца лаахь, геч ца деш. Къедо шена ца лаахь, геч ца деш. Иза къедан хьакъ ду цигахь кхолониг. Иза къедан нагахь маслахьате доцуш иза Ӏадвитар, иза къедо цуьнгара чӀир оьцур ю. Гергарчара и Ӏадвитча, хӀунда аьлча маслахьате цунна ца го дела, иза Ӏадвита цо дина долу зулам дукха доккха долу дела. АллахӀан хьакъ даиман хьалха доккхуш ду. Цундела АллахӀ Дала муха боху: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا». Ша тӀедиллина боху АллахӀ адаманна иза муьтӀахь хилар шен дена а, шен нанна а. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أستغفر الله وأتوب إليه. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ша тӀедиллина боху АллахӀ Дала адаманна иза муьтӀахь хилар шен дена а, нанна а. Амма: «وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما». Амма нагахь санна и шиъ хьуна дуьхьал далахь, кхечу кепара аьлча, шен хьакъ эшаде аьлла, «فلا تطعهما». И меттахь муьтӀахь ма хила хьо цаьршинна. Масала, цаьршимма хьоьга ширк де боху, я керстаналла де боху, я ша де аьлла долу хӀума ма де боху, я ша ма де аьлла долу хӀума де боху. Хьенан хьакъ хьалха даккха дезаш ду? Да-нана хьалха даккха деза, я АллахӀан хьакъ хьалха даккха деза? Даиман АллахӀан хьакъ хьалха даккха деза. Даиманна АллахӀан хьакъ ду хьалха доккхуш. ШозлагӀа да-нана ду, иштта кхидӀа а. Амма АллахӀан хьакъ иза даиман хьалха доккхуш ду. «وصاحبهما في الدنيا معروفا», боху Дала. Амма эцу хьайн ден-нанна дуьненан хьесапехь муьтӀахь хила. Яа а ло, мала а ло, цаьршинна дарба а де, тхов а ло, и шиъ хьаста а хьаста. Амма цаьршимма шена муьтӀахь ма хила бохуш долу хӀуманна тӀехь а, шена Ӏеса хила бохуш долу хӀуманна тӀехь а, и меттахь ла ма доха цаьршинга, кхидӀа цаьршинна дуьненан хьашташ кхочушде дӀа а ма таса и шиъ. Цо хӀун гойту? Цу аято хӀун гойту вайна? АллахӀан хьакъ даиман хьалха доккхуш хилар. АллахӀан хьакъ даиман хьалха даьккхича бен стаг декъала хуьлуш вац. Цундела АллахӀан хьакъ ду иза. Я АллахӀ алар. Дала ма боху: «قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن، أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى». Ахь кхайкха ахь ша я я АллахӀ али, я я Рахьман али, шен хаза цӀераш ю хьуна боху. Хьайна я Къуддус, я Джаббар, я Салам, я Ӏазиз, хьайна луъу АллахӀан цӀе яккхий кхайкха иза. Шен цӀераш хаза ю боху Дала. Амма ахь доьхуш долу хӀумане хьаьжжина яккха цуьнан цӀе. Масала, ризкъ доьхуш валахь, я Раззакъ ала. Къинхетам боьхуш валахь, я ГӀаффар ала, я Рахьим ала, я Рахьман ала, иштта кхидӀа а. Я хьайна ахь я АллахӀ аьлча кхачаме ду хьуна. Юха айхьа цуьнан цӀе яьккхича деха а деха. Амма и АллахӀан хьакъ ду ахь цуьнга дехар. Амма нагахь санна хьо валахь, ва Хьажи олуш, ва ТӀатӀа олуш, ва Ӏавда олуш, хьо АллахӀан хьакъ дӀалуш ву кхечунна. И Дала ша цкъа а гечдийр дац боху. Нагахь санна хьо АллахӀан тӀе а ца товш, кхечунна тӀе товш валахь, хьо АллахӀан хьакъ дӀалуш ву, ша и цкъа а гечдийр дац боху Дала. Нагахь санна хьо керстанахана балхахь, хьо шен хьакъ керстанахана, тӀагӀутана дӀалуш ву, ша и цкъа а гечдийр дац боху Дала. Дала иштта цу кепара Къуръанан чохь схьадуьйцуш ду вайна шен хьакъ. Цундела айхьа доьхучу хенахь АллахӀе деха. «إذا استعنت فاستعن بالله، وإذا سألت فاسأل الله», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо тӀетовжуш валахь, АллахӀна тӀетовжа. Аьлча цхьа хӀума дан воллуш вуй хьо? Цхьа хӀума дан лууш вуй хьо? АллахӀна тӀетовжа. Доьхуш вуй хьо, деха воллуш вуй хьо? АллахӀе деха. Цундела хьуна цхьаллиг цхьана хьадисехь хезар дац хьуна, атталла я шега деха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша дийна волчу хенахь я велча. Цул совнах цо аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لعن الله اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد». Делан неӀалт хуьлийла жуьгташна, шайн пайхамаршна кешнаш лаьцна болу маьждигаш. Аьлча циге оьхуш доьхуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и стаг мел веза хиларх, Цига а воьдуш, цу каша тӀе а воьдуш, и дӀавоьллинчехь керт еш, тхов беш, хӀусам еш, зераш дина цига вахар, цига эхар, иза ширк ду. Ширк ду иза, АллахӀца накъост вар, цкъа а цо гечдийр доцуш тоба ца дахь. И ширкаш, и керстаналлаш вайгахь мел дукха ду, бӀеннашкахь, эзаршкахь. И эцунах тоба ца динарг мича гӀур ву, гуттаренна даиман жоьжахате. Цундела иза ирча хӀума ду иза. Дийнахь, буса дийцчи ца тоъал. Цундела Лукъман, Ӏалайхиссалам, хӀун боху шен кӀанте, сурат Лукъман чохь? «وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه». Лукъман элира боху шен кӀанте, цунна хьехар деш, и ларвеш: «يا بني, хӀай шен кӀант, لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم». ХӀай шен кӀант, аьлла цо, АллахӀ Делаца цкъа а накъост ма велахь, кхайкхар тӀехь, дехар тӀехь, тӀетовжар тӀехь, дуй баар тӀехь, шафаӀатехь, цуьнца накъост ма велахь цкъа а. ХӀунда? «إن الشرك لظلم عظيم». И АллахӀан гергахь доккха зулам ду хьуна. Зулам хӀун ду? Ша йила езаш йолу хӀума шен метта а ца юьллуш, кхечу метте йиллар. АллахӀ Дала геч ца деш зулам ду иза. «ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا», боху Дала цундела. Ткъа мила валахь шеца накъост лаьцнарг, иза тилавелла ву, шен тилавалар дукха генахь а долуш, аьлчи ялсаманан генахь а волуш, жоьжахатан гергахь а волуш. Хаийла массарна, АллахӀ Дела воцчуьнга дехар, иза ширк дуй. АллахӀ Дала цкъа а гечдеш доцуш. Ва Хьажи, ва Ӏовда, ва ТӀада алар, иза ширк дуй, Дала цкъа а гечдийр доцуш, ахь тоба ца дахь. Хаийла хӀоранна, керстанахьан балха вахар, иза керстаналла дуй, дин чуьра ара волуш, цо тоба даллалц цкъа а Дала гечдийр доцуш. Цо Къуръан дешчи, цо ламаз дичи, цо марха кхаьбчи, и хьаьж цӀа вахчи, Дала цкъа а цунна гечдийр дац цо тоба даллалц. Хаийла хӀоранна, АллахӀ Дела воцчу кхечунна тӀетовжар, иза ширк дуй, Дала цкъа а гечдийр доцуш цо тоба даллалц. Хаийла АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга шафаӀат дехар, иза ширк дуй. Хаийла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, атталла каш тӀе вахана а, «Я РасулуллахӀ» ала мегаш доцу, иза ширк дуй. اللهم بلغت. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.